E preparacion ta bayendo bon, nos a haci algun ahuste e aña aki. Normal manera aña pasa nos a train tur dia den siman, e aña aki nos a train dos biaha, nos a train djamars, anto djasabra nos a train ora largo, dus di mainta te den oranan aki un or, 2 or. No, esaki ta di cuatro biaha, mi a bay na 2023 cu U10, 2024 nos a bay U12 prome aña, nos a yega World Series, 2025 mi a bolbe bay cu U12 ora, nos a yega World Series tambe. E aña aki ta di cuatro biaha. Mi ta kere nos ta bou op a base di loke nos a cuminsa cu nele. 2020, e team di 2024 si ta un tiki diferente, ta tin muchanan mas grandi, dus di un aña un tiki mas mas ariba. E aña aki si ta practicamente e mesun team cu a bay aña pasa 2025. Dus e 2026 ta bay ta casi mescos cu 2025. Ya, e proceso ta keda mescos. E problema ta cu bo tin, nos ta hunga un categoria mas junior na Aruba cu ta U14, anto naturalmente ora e gainan di 13 aña tambe ta hunga den. Dus si bo tin a bisa 80 mucha ta hunga den junior, e ta bira mitad di nan of un tiki menos ku mitad lo tin 13 aña. Entonces e ta e kategoria ku nos ta hunga. Dus e ora nos a yama preselekshon, nos a wak e muchanan, anto e praktikamente mesun muchanan ta sobresalí. Ora ku nos ta tin nos a agrega dos mucha diferente. Matrobe bo no por train pa. Bo por train mas duro posibel, pa bo tin bon expectativa, pero no tur biaha esey ke men ku bo ta bay gana tur wega. Dus bo mester tin un tiki suerte na bo banda tambe. E dia nos ta tin un tiki mala suerte, pero e performance di e team, e team in het geheel ta hopi solid. Dus e por bay hopi bon, hopi mas miho, e por bay mescos of e por bay por ta un tiki menos bon. Ke men nos tin un conta ke factor di tiki suerte tambe, pero nos tin hopi bon feeling aki. Sí, semper no ta fácil, of nunca ta fácil eigenlijk pa apostar cu seleccion. Vooral e aña aki ta na Mexico, e pasajenan ta caro. Mirando cu tin World Cup tambe aña aki, anto ta cay practicamente den e temporada di World Cup. Dus nos a cuminsa poco trempan, set up cierto comisionnan pa handle cu e parti financiero. Nos ta haci tres actividad pa recauda fondo. Entre otro rifa, caminata, ke koni. Y plus nos a haña sponsorsnan di algun compania, ku esei ta yuda e ora ku e mayornan no mester a saca hopi sèn di nan saco pa nos por yega na Mexico. Nos ta bulando dia 19, e weeknan ta supos cuminsa dia 20, dus entre dia 20 ku 26 ta bay ta e final. Spera nos yega e final e ora. No, mi ta sigur ku e media socialnan na Aruba lo share e linknan pa boso por wak e weganan sigur. Un invitacion pa tur hende ta pendiente ki ora Aruba ta hunga? Si, sigur. Tur hende, aña pasa e apoyo tabata tremendo. Nos ta konta ku e mesun apoyo aña aki atrobe. E muchanan ta feel e love, nan ta feel e vibe. Dus ègt nan ta bringa p'e. Esei ta loke ta drive nan pa train duro tambe pa nan duna bon representacion pa Aruba. Tambe kier a gradisi e sponsorsnan, Gobierno di Aruba, Lotto pa Deporte, Aruba Little League, Triple A NV. Grant Thornton, Bon Bini Cargo, Marisa's Cove, Aruba Beach Club, Quick Electrical, Mandara Spa y Purun Spa. Thank you, bos ta make esaki possible pa muchanan por bay competi.